mós rai-liur. Tiu, mós atu aprezenta ba ita-boot sira katak situasaun atuál iha Dili loraik ida-ne'e, hanesan ita haree katak sarani barak iha parókia sira iha Dili nian konsentra iha parókia Balide. Oras ne'e daudaun ita iha Sentru Konvensaun Dili, ou Rotunda Francisco Xavier do Amaral. Akompaña hela prosesu, sei iha prosesaun lori Korpu de Deus atu lori ba iha Lecidere Dili. Ita hatene katak ohin loron nasionál, loron feriadu nasionál ba Uma Kreda Katólika Timor-Leste. Ne'ebé Estadu tau hanesan loron importante ida ba ema hotu-hotu atu hakmatek no selebra loron ida-ne'e. I haree ba selebrasaun ida-ne'e, realidade hatudu katak iha loraik ida-ne'e sarani barak maka partisipa direta hodi akompaña prosesaun loron Korpu de Kristu. I ida-ne'e maka atualidade ida iha sidade Dili. Keta haluha akompaña nafatin prosesaun ida-ne'e liuhusi transmisaun ne'ebé mak sei aprezenta husi Timor Post ba ita-boot sira hotu. I oras ne'e daudaun prosesaun kontinua rabat mai iha Sentru Konvensaun Dili nian. I ida-ne'e de'it mak ami atu aprezenta ba ita-boot sira, keta haluha prosesaun ne'ebé mak Timor Post sei aprezenta ba ita-boot iha prosesaun loraik ida-ne'e. Obrigadu barak. ka?